Io come da tradizione me le faccio a casa mia perché dice che fanno più ride. Fallo ritornello e la faccia su il mio papà. Una mattina so detto papà, uè, buongiorno. Mica tenisse l'iPhone. Quello mi ha risposto, non mi ha capito dove stavo sbaglio. Ha detto non Pasqua stamattina fuori in cevaglia. Ha capito ti dai fuori. La settimana appresso si detto che mi sono fatto un smartphone. La settimana appresso era detto buongiorno. Papà sai che mai hai fatto un smartphone? Ha risposto mamma che ha detto kill. Ha detto sarà un phone più picceril. Mamma che ha detto kill. Sarà un phone più picceril. La canzone si intitola Capitan o i Capità. Vai, vai! S'aspettano anni interi per questa tradizione, si mettono talorne e diventa una canzone, si dorme più una notte, poi senza mai donata, ti sveglia una mattina e capodanno è già arruata, anziane e giovanotte, creature e frostiere, e stanno tutte pronte, poi pure una sera, i case già aperte, cadaveri imbandite, da sto meglio capodanno, voglio se già capite, e Capodanno Yammatesa, Capodanno e Capodanno, tu sei la gioia del paese, da te non mi voglio separare, Capodanno Yammatesa, Capodanno d'allegria, tu sei la gioia del paese, tu sei tutta vita mia. Dopo la benedizione, la gente che ci aspetta, tra medunate e canzone, tra balla e marcetta, spara a mezzanotte, ci abbraccia tutte quante, teniamoci per mano e cuci che si va andando, salutiamo l'anno vecchio. Ma sono scordato. Con saluta l'anno vecchio. C'è l'inchina, un uomo ci è arrivato e siamo pronti a ripartire. E Capodanno Yammatesa, Capodanno e Capodanno, tu sei la gioia del paese, da te non mi voglio separare. Capodanno Yammatesa.